Okucondooza okukozirwe ofiisi y'omuronderezi w'eby'esente, ebitabo hamwe n'ebihandiiko ebindi ebya disiturikiti egi nikworeka ngu ebyapa by'amataka ashatu tibirikumanywa ahu biri. Amataka aga garimu ery'ekishaayi kya Kakyeka, erushutamireho embuga za disiturikiti egi omuri Kamukuzi hamwe n'erya Bwizibwera aha mbuga nsya za disiturikiti egi. Twashanga ekyapa ekindi ekya Bwizibwera, eishaza rya Bwizibwera ahu riri, ahu turiku expectinga ngu disiturikiti niho erikuza kuza, ekyapa original nakyo tikiriho. Kandi omu kyapa ekyo original twashangamu the former chairman omwami Kamugira, this is a shame, nawe akaza omu itaka eryo yatamu ekyapa kye ekindi yatwarayo itaka part of it. These committees are there to help us implement council resolutions and also develop our district. You actually help us, you actually help the CAF, you help management improve. Mukuru w'akakiiko aka Herbert Kamugisha naagira ngu tibarikuza kwitira riisho omuri w'enguzi weena omu disiturikiti egi. Ebyapa byona ebya Mbarara disiturikiti ebyapa nka mushanju n'okukiraho byona bikabura. Ka woba ari aha ku abaire na handing over ya handing over photocopies original titles zikabura. Na Kamukuzi ahu tukitami Eki nikyenda niinyenda ngu ensi yoona ekihurire kandi ekimanye. Kamukuzi ahu eshutami ahu murikumanya Nyaruju ahu eshutami teine kyapa. N'ekyapa ekyabaire kiriho bakakiiba haatsigaraho photocopy. Omu kakiiko aka hoona haareebekamu na baasa w'eishomero rya gavumenti erya Rutooma Secondary School aha mishango y'okuryangatanisa sente ezirikwingana miriyoni 16. Twashanga esente nyingi zibuzire kandi twashaba ngu CAO ahandiikire Ministry of Education Baasa abe transferred okuruga Rutooma obundi tukagira obusingye. They wanted to know that the, the bunches of matooke they get from the plantations and they also requested that since they are paying for these bursary students why can't they be reflected there? So to reflect them in the books I had to make that. Akakiiko aka nikaija kugaruka kushutama omu bwire bw'ameezi abiri okukuratira enshonga ezi. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.